Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Raditya Official, sebuah channel yang membahas tentang tutorial dan lain sebagainya. Pada kesempatan ini saya akan membagikan cara membuat file agar tidak bisa dicari oleh orang lain. Oke, sebelumnya bagi Anda yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak karena telah mendukung channel ini. Dan bagi Anda yang baru menonton video ini, ada baiknya menekan tombol subscribe dan menyalakan icon lonceng agar Anda menjadi orang pertama yang mendapatkan pemberitahuan di setiap video yang saya buat. Baik, untuk cara agar file tidak bisa dicari oleh orang lain, caranya sebagai berikut. Di sini sudah saya sediakan file contoh, ini file penting. Di dalamnya berisi tentang ijazah, makalah, proposal, skripsi, dan sebagainya. Biasanya jika orang mencari dengan nama tersebut akan mudah untuk dicari. Saya contohkan ijazah. Nah, ini tidak bisa cari, padahal file tersebut berada dalam folder ini. Itu karena pengaturannya tidak bisa dicari. Untuk pengaturannya, klik organize, folder and search option, kemudian pada tab search ini kita contreng include subfolder. Kali ini kita coba untuk mencarinya dengan menggunakan nama ijazah. Nah, semua file yang ada di dalam file penting ini bisa dicari. Agar file tersebut tidak bisa dicari, kita klik kembali organize, folder and search option, pada tab search kita matikan contreng. Sekarang kita coba kembali. Nah, komputer mengatakan bahwa tidak ada item yang dicari. Tutorial ini saya khususkan untuk pemula yang baru saja dan masih belum tahu caranya. Cukup sekian dulu tutorial kali ini, semoga bermanfaat bagi Anda semua. Sekian dan terima kasih.